todos los días como banano. No, pero vea lo que es, chino, lo que es. Pues un pancake, ¿no? Pancake beef. No le ve la forma. No sé, Ah, ¿cómo no? chino. Contenido explícito. Es como una coca, una coca. Bien, acá tenemos un súper desayuno. Todos rancheros, aguacate, un sándwich, jamón y queso, jugo verde. Brutal. Y este es un regalito que me llega. Ya me conocen bastante bien. De cumple. Ahí seguimos, camellando duro como siempre. Desde las 5 de la mañana. No importa si estoy cumpliendo años, no importa qué día sea. Ahí estoy, desde las 5 de la mañana. No interesa qué putas día sea. El propósito siempre es lo más fuerte que hay. Bien, parceros, hoy traigo un mensaje de fe y esperanza para todos ustedes. Como siempre, desde muy temprano, 5 a.m., leyendo la Biblia para adquirir esa sabiduría que se necesita a la hora de tomar decisiones y construir una vida que valga la pena. Ahora bien, tú como persona auténtica e inteligente no puedes pretender esperar a que reconozcan tus buenas acciones para continuar haciéndolas. E incluso deberías llegar al nivel de no necesitar de ninguna aprobación, de ninguna motivación para hacer las cosas que sabes que son correctas, para hacer el bien a los demás, porque sabes que al final las leyes de Dios están hechas para que como consecuencia recibas de lo que das. Entonces es imposible que tú encuentres tu autenticidad y que seas auténtico cuando no te nace hacer las cosas, sino que simplemente las haces porque esperas algo a cambio. Eso es malintencionado y siempre que tienes una mala intención se va a corromper. Un ser corrupto, que es lo que el 99% de personas que están perdidas en el mundo son, es una persona que nunca va a llegar a ser auténtica, nunca va a llegar a recorrer el proceso que los lleva a ser libres, a menos que sea humilde, deje la arrogancia y el ego a un lado y reconozca que como ser humano de carne y hueso pecador puede cometer errores, pero ahí está lo que lo hace grande, o lo que lo hace continuar por el camino ancho, que es reconocer sin ego y sin arrogancia, y más bien con humildad, que siempre hay una forma de hacer las cosas mejor. Siempre, cada nuevo día es una oportunidad para hacer y hacer mejor, y que el verdadero poder de cada persona, de ti en mí, está en el poder de decidir, en el poder de elegir cuál es la actitud que cada uno asume frente a las circunstancias. Y no solo eso, sino que es capaz de crear la realidad a partir de esas circunstancias. Porque si nos quedamos únicamente siendo reactivos y esperando que nos sucedan cosas, nunca vamos a tomar la iniciativa y empezar a hacer que las cosas sucedan.
A la final, eso es lo más importante. La mayor guerra es la pelea espiritual, que tienes que estar dando, y es por el dominio, el autodominio, que seas capaz de dominarte a ti mismo, de dominar tu ser, de empezar realmente a tomar esas decisiones alineadas con quien has venido a ser, que es tu autenticidad y sin mala intención. Así es que se construye desde ya una gran vida y puedes hacerlo a partir de ahora. Bendiciones. Por cierto, es mi cumpleaños, así que estoy inspirado. ¿Qué dice usted, Tony? De meterse en lo que no le importa. Fresa con yogur griego. El original, ¿no? Que es desabrido. Ah, brutal. Eso sí es un snack pro. Sencillamente no vas a ver a todos en el gimnasio haciendo este tipo de ejercicios porque por lo general son unos de los más difíciles y complejos de hacer. Es decir, da hueva hacerlos. Es como cuando tú estás viendo una materia en la universidad, en el colegio, y te da hueva porque no te gusta o no eres bueno. Pues así es para casi todo el mundo este ejercicio. O te toca una labor que no te gusta porque quieres ascender en el trabajo, pero tienes que hacerla porque eso es lo que va a agradar al jefe. Entonces, así para todo, un proyecto que estás creando, y la tarea más aburrida para ti es la de marketing, pero tienes que hacerla porque si no, no vendes. Lo mismo este ejercicio. Así que quien rehuye este tipo de ejercicios tiene que rodearse de gente que tiene físico increíble de verdad. Let's fucking go. Brutal. Pues porque puede hacer tantas, claro, es razón. Brutal. De 1 a 10, wow. 20. 20. Duro, duro, marica. Estos ejercicios que tienes que hacer sí o sí si quieres llevar el físico a otro nivel. No, a mí no me gusta, lo odio. Así que tengo que hacerlo. Como te das cuenta, siempre controlo la bajada, siempre la resisto porque ahí es cuando el músculo gana tiempo bajo tensión y eso es lo que hace que el músculo, la fibra se rompa. Entonces si por hacer 12 la haces rapidito, mejor no la hagas, mejor en la máquina o con ayuda, pero lo mejor es controlar, así sean 6, 8, lo posible 12, descansar para seguir haciendo con todo el rango de movimiento. Mira, este ejercicio es brutal para los dorsales. Controlero. Resiste, estira completo. Resiste completo. Ta. Estira completo. Déjese llevar completo. Eso. Déjese llevar. Eso, completo. Este ejercicio es brutal, de los más brutales que hay después de pullover para el dorsal. Siempre que sean agarres cerrados, por lo general están atacando el dorsal y pueden levantar más pesado porque el bíceps está colaborando más. Cuando son abiertos, siempre la espalda alta.
Y me da cuenta la postura es lo más importante. Estira completo. En ningún momento pierde el control con tal de llegar a 12. Así tenga que disminuir el peso, todo el tiempo es bajo tensión el músculo controlando. Dale. Esta sí es para marcar bien la espalda. Bien chino. Controladito. Si se dan cuenta, lo que yo quiero es cuando levanto, pegar las escápulas para que marque bien la espalda. ¿Sí? No es lo mismo que lo esté haciendo así normal a que sea intencional cuando pego la escápula ahí. ¿Sí? Como cuando estoy con la pegada en la espalda. Eso es lo que yo quiero, para marcar chima la espalda. El convoy. Brutal, weón. Gym. Y ahora 45 minutos de viaje. Brutal. Para llegar a tomarse la prote, ¿no? Proteína. La tomé esta mañana. Ya lo empiezan a sentir los músculos, weón. Ya más o menos, Brutal. ¿cierto? Sí, claro, marica. Ya el jaguar está abriendo más la jeta. Mira, aquí tenemos un rollo de cerdo con tocino y dicen que una salsa de miel y maní, algo así, pero yo no veo el maní. Doble ensalada de patacona. No se ve. No tiene fucking maní. Tiene una lechuga. ¿Solo tiene? ¿Es el mismo? ¿Se pidió el mismo? Y solo porción de patacona, en cambio mi hermano sí pidió el arroz. Loquillo. Ya. Ha llegado una carita mágica. Dice feliz cumple. Quiero yo a disfrutar. Vamos a ver si vamos a disfrutar esto. Me lo mandó mi hermana de Argentina. Paisana argentina, la paisana. Pero acá tiene nada. Mire, lo veo muy suyo. ¿Están preparados? Todos los días como banano. No, pero vea lo que es, chino, lo que es. Fue un pancake, ¿no? Pancake beef. No le ve la forma. No sé, ¿Cómo no? ¿Es por eso que es especial o qué? Eso es explícito. chino. Contenido explícito. Es como una cuca, Mira, hace rato no veo una, ya se ¿Ustedes qué saben? ¿Ustedes qué saben ¿Ustedes qué saben? ¿Lo ves? Ustedes no dicen. Espere que le está sonando el celular, Julio. Espere, no vaya a cortar. Pero un número raro. Que se fue la risa, ¿no? Vamos a probar. Es rico, no lo he probado. Sí, rico. A Paulita le habían dado. Eso es parte como por el texto. Sí, ahí tiene un tenedor. Creo que ahí trae, ¿no? Yo qué prefería, ¿fresa o banana? Fresa. Ay, ¿en serio? Vamos a ver. Yo le pregunté a tu hijo cuando me respondió que me dijo esa rubia. Con- me gusta con agüita, con lechecita. Pero limpie la boca, weón. Como así es el proceso, ¿no?
Está rica, ¿no? Sí, una cuca rica. ¿Listo? Va a disfrutar eso. Let's go. Que tiene forma de que esto. Oiga, pero echaron un banano grandísimo, ¿no? Lugar que se llama Penélope. Que vende ¿Esta qué es, viejo? ¿Qué cilindraje? 200. 200. Mate. ¿Cómo es el modelo esa? La Expul 200. Expulse. ¿Es de Auteco? Ah, Giro. Que antes era Honda. The Beast. Parceros, aquí estamos disfrutando unas breves bolsas de helado, pero tengo algo que decir, es que los que tienen malos hábitos, las panzas, no pueden estar disfrutando de esto porque sencillamente se sale de lo que están haciendo, es incoherente y no tiene una línea. Cuando tú empieces a esforzarte, a hacer ejercicio, dieta, entrenamiento, vas a alimentar tanto tú porque no me oye nada. Entonces ahí sí vale la pena porque no vas a sentir ningún tipo de remordimiento, pero antes no tiene sentido porque no disfrutas y te hace mal. Vamos a hacer una prueba de eso, a ver. De 1 a 10, ¿qué tal? Vamos a ver. Está bueno, el de chocolate. De 1 a 10, 7. Tampoco es la gran cosa. Ahí está, brutal. Y el mini Junior. ¿Qué tal, Tuli? De 1 a 10. De 1 a 10. 8. Un 8, yo le di un 7. Algo es algo. Bien, y aquí seguimos avanzando en el día. De cero cuidado de dieta. Únicamente menús de hamburguesas y perros calientes y a ver qué venden acá. Perro caliente, chorizo, hamburguesas, sándwich, bichos. Yo creo que va a ser una especie de hamburguesa. Voy a esperar a mi hermano para solicitar esto, pero esto que estoy haciendo, esto no es de ninguna manera un escape para mí, no es una evasión. Puedo vivir absolutamente un año entero sin comer ningún tipo de estos alimentos, no tengo problema. Me encanta mi rutina, me encanta lo que hago día a día y no necesito ninguna de estas cosas para el día a día, así de sencillo. Los que menos necesitan son los que más se pueden permitir. Los que lo necesitan es porque quieren escapar sencillamente, porque no quieren poner el trabajo, porque son unos flojos, porque tienen malos hábitos, porque son unas panzas, porque no se cuidan, porque no se estiman a ellos mismos, no se respetan, no se aman. Y eso es un dolor de cabeza al corto, mediano y largo plazo. Tienes que entender. Vamos a ver con qué nos vamos hoy. Varias, son 5 personas. Ah, y ya. compran 5 Pero yo he visto, yo he visto parejas que van y comen uno y luego van a otra. Eso sale muy costoso. Mira, nosotros vamos a comernos una sola. Pero gente tonta también, a ponerse a huevonear Sí, también. sí, mucha vaina. O sea, que fui pues la granja tiene una chimba para el lado vegetal. ¿Intentado robar o qué? Gracias por recordar. Aquí tenemos una hamburguesa con doble carne Monster, le dice, vamos a ver si está a la altura. ¿Esa qué tiene, Bio? ¿Y eso qué, Andrea? Una picadita.
Quítele uno. Ah, no, tiene una salsa, ¿no? Quesito. ¿Por qué no le gusta el pan? ¿No? Brutal. Vamos a darle la prueba de eso. Así, ¿no? Uy, no me cabe en la boca esta. No, como parrilla, ¿sabes? Como parrilla. Bien, de 1 a 10, 8.5. Está buena. Bien, parceros, ¿cómo inician ustedes el día? Porque no hay mejor forma de romper un ayuno que con este tipo de alimentos, colores, grasas saludables, proteína, y así arrancamos un buen día, sea feriado, sea fin de semana, sea entre semana, mucho mejor. Bien, parceros, aquí estamos. Hoy es lunes, feriado aquí en donde estoy, en Neiva, pero igual nunca fallamos. Entonces les voy a mostrar exactamente cómo es que termina un feriado. Por acá tenemos 2 sándwiches de jamón y queso. Estos son brutales para seguir conservando esas gains. Esto es para una dieta sin proteína en polvo. So, let's fucking do it. Parceros, aquí estamos como siempre tratando de cumplir y hacer que las cosas sucedan, más que tratando, haciéndolo. Entonces, para seguir los macros necesitas encargarte de qué es lo que estás comiendo. Así que, you know what the fuck we are doing. Creo que está bien. Aquí estamos, después de un market de proteína que hacía falta. Era lo único que hacía falta. Entonces, es un poco tarde, son como las 2:30 y no he almorzado, pero ese es el precio de las gains, de poner el trabajo. Bien, cuando pones el puto trabajo, muchas veces vas a tener que priorizar una cosa a la otra, porque una cosa es trabajar a lo loco y otra hacerlo de manera inteligente. Y tú quieres gestionar el tiempo para que te dé para todas las cosas que son importantes, y no simplemente estar puliendo en las que eres el mejor pero descuidando otras. Como podría ser que tienes un gran físico pero tu economía apesta en este momento, o tu economía apesta o tu economía es buena pero tienes un físico mediocre. Estamos trabajando en debilidades más que en fortalezas. Ya te darás cuenta de eso. Bien, parceros, este es un platillo que tiene todo lo esencial que se necesita. Después de esto, pues no hay absolutamente nada más, ya es añadidura, pero aquí tenemos camarón, pechuga, carne y muchos vegetales. Brutal. Chop suey para el almuerzo. Parceros, aquí estamos. Aquí simplemente no se falla, sea la hora que sea. Como se dan cuenta, son más de las 5 y en este momento tengo una merienda en una dieta sin proteína en polvo. No sé si se vea bien: carne, arroz y tomate. La consistencia para perder peso es lo que va a determinar si lo logras. El mito es que tienes que dejar de comer, que tienes que comer viento, que tienes que volverte esclavo, que esto es, mejor dicho, una tortura, pero en realidad lo que tienes que hacer es constante. La gente no puede ser constante con este tipo de alimentos, con este tipo de dietas y cosas. Eso existen tarde o temprano, no tienen resultados, pero tienes que saber que lo que estás haciendo no lo estás haciendo porque sí. Es decir, hay gente que es constante haciendo las cosas mal, las cosas equivocadas, y eso tampoco tiene sentido. Tienes que hacer las cosas correctas, pero tienes que escuchar los consejos de gente que tiene resultados, no del entrenador, del coach con panza, sin resultados, o el que te cobra más barato. Así de sencillo, porque si no, no vas a obtener los resultados que quieres. Es simple lógica. Aplica esa lógica a cualquier cosa en tu vida y así es que se logran los fucking resultados. A quién estás escuchando y con quién te rodeas determina la clase de resultados que tarde o temprano vas a tener
la clase de consecuencia que tarde o temprano vas a generar en tu vida. So, presta más atención a eso y deja de prestar atención a aquellos mediocres, vagos, con panza, sin resultados, y que lo peor de todo no es no tener resultados. Lo peor de todo es no hacer nada con eso. Es un hecho en sí, pero lo que importa es cómo interpretas tú el hecho. Puedes no estar en forma, pero te estás comportando como una bestia, estás yendo a entrenar como una bestia, estás comiendo como una fucking bestia, entonces tarde o temprano llega el resultado. Pero ese que no está en forma y no está haciendo nada al respecto, ese sí no está conmigo, el otro sí está conmigo. Y así para absolutamente todo. Que te quede claro que es un ejemplo del mundo fitness, pero aplicado a lo que sea. Bien, parceros, hay algo que quiero comentarles. Esto ocurre justo después de mi cumpleaños. Todas estas comidas y estas cosas que hice fue porque estaba cumpliendo años. No lo develo sino hasta el final. Pero hoy me siento un tanto pesado, un tanto extraño después de tanta comida por fuera y demás. Y para terminar, pues quiero dejar en evidencia que este es el último postrecito por fuera. Ya no hay más. No lo utilizo como escape ni como excusa. De hecho, estas cosas ni las disfruto tanto. O sea, lo que las masas disfrutan y disfrutan para mí es algo tan normal en realidad. Si tú quieres empezar a construir autodominio de verdad, entonces cliquea aquí abajo. O si quieres cambiar tu cuerpo en 90 días, cliquea abajo. Puedes empezar desde $7. O puedes hacerlo para cambiar tu cuerpo en 90 días. Puedes hacer en realidad mucho más de lo que te imaginas con muy poca inversión. Así que te animo a que te inscribas, te unas a mi equipo y comiences a trabajar realmente con personas líderes de verdad. Porque aquí es una comunidad de ganadores que están construyendo lo que saben que quieren, que es la persona que admiran y respetan y van a por eso. Let's fucking go. Bien, por último cabe aclarar que ya es tarde, un poco tarde. Ya van a ser las 8 de la noche, entonces ya hemos comido bastante a lo largo del día. Y mañana nos espera una nueva semana, entonces tengo la costumbre de recargar los fines de semana hidratos de carbono más que todo, por eso hacemos lo que hacemos. Si no tienes ni idea de cómo ponerte en forma, mejorar tu salud, obtener energía sostenible y una dieta con la que puedas ser consistente y puedas adherirte a ella, es decir, que puedas hacerla todos los días, que no te cueste la gran cosa, porque sé que hay muchos ahí que están full ocupados, que no tienen tiempo para estar pendiente del 100%, pero aún así esto se puede sacar adelante. Cliquea aquí abajo, cercasfitness.com, vas a encontrar todos mis programas, escoge el más conveniente para ti y comienza a trabajar directamente conmigo. Si tienes alguna pregunta, solo escríbeme y ahí la llevamos. Bendiciones, let's fucking go. Vamos, sígueme en Instagram si no quieres fallar. Let's go.